Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Keriçte suv basuv qazası devamında zarar körgen sakinler tazminat elde ettiler. Cumhuriyet yarım yardımğa rezerv fondtan 150ge yaqın million ruble ayırıldı. Umumen 1200ge yaqın ariza yazıldı. Şimdi qaraman şeerde ğayrıdan tiklev işleri tolu şekilde alıp barıla. Region nasıl etip felâketten evelki yaşayışqa qaytqanı aqqında mühbirlerimizniñ reportajı. Bizde o qadar qalabalıq, tap utanam. Yelena Golovanovanıñ evi Keriçte yaşağan onlarca qorantalarnıñ meskeni kibi felâket vaqtında zarar kördi. Şimdi yavaş-yavaş er şey tertipke ketirile, amma adamlarğa bu işni öz küçlerinen baş etmek qıyın. Biz tazminatnı alğanlardan birinen subetleştik. Ruhiy zarar içün 10 biñ ve aileniñ er bir azasına 100 biñ. Sağ oluñız, böyle yardım olğanı içün. Çünki Ukraina devrinde 2002 sene suv basuv olğan vaqıt bizge bir kapik berilmedi. Biz yıllar devamında er şeyimizni tüzettik. Ve mına endi er şey yahşı degende kene suv bastı. Ev tertipke ketirilgen zaman adamlar tuvğanlarınıñ ya da qomşularınıñ evlerinde yaşaylar. Что у нас маленькие дети. Bizim kiçik balalarımız bar. Bir yerde yaşamaq, aşamaq ve yuqlamaq kerek. Er şeyimiz ğayıp oldı. Bütün mebel, yorğan töşek, er şey. MCS hadimlerden ğayrı göñülliler de bar küçnen yardım eteler. Olar eñ kerekli şeylerni, urba ve aşayt mallarını ketireler. Şeer bu qazadan evelki yaşayışına qayta. Maddiy yardımnı elde etmek içün memuriyet saytında qayd olunmaq ya da ariza yazmaq kerek edi. Endi şimdi böyle paralarnı endi 1200 yerli sakin aldı. Evlerniñ saibi ya da propiska olunğan er bir adam bu tazminatnı elde etmege aqqı bar. Tek bir şart, olar suv basuv zonasında yerleşmek kerek. Eger adam bu adres boyunca propiska olunmasa, o tek mahkeme qararı ile maddiy yardım aluv cedvellerine qoşula bilecek. Cumhuriyet felâketten zarar körgen keriçlilerge maddiy yardımğa bücetniñ rezerv fondundan 150 millionğa yaqın ruble para ayırıldı. София Шукурова, Лилия Ислямова, Алим Сейдалиев, Millet içün Keriç. Halqara kün mevzusında Qırımnıñ sesi Cumhuriyetniñ vekilleri OBSE muşaveresinde iştirak ettiler. İnformatsion qamaçavnı bozmaq qolay degil, amma böyle imkân bar eken. Raqamiy tehnologiyalar ve insan aq-uquqları, imkânlar ve meseleler. Qırım sakinleriniñ maruzası kene de diqqatsız qala bile edi. Amma er vaqıt olğanı kibi Ukraina eyyeti tarafından bir talay narazılıq doğurdı. Millet telekanalınıñ ve Vatan Sedası radiosınıñ general müdiri Lilâ Vecatova öz maruzası ile çıqışta bulundı. Bizim esas vazifemiz Qırımda qırımtatar halqınıñ nasıl yaşağanını añlatmaq ve köstermektir. Biz olıp keçken episi vaqialarnı obyektiv şekilde köremiz ve qırımtatarlarnıñ medeniyetini aman-aman bütün dünyağa bildirmege tırışamız. Kovidniñ yañı menfiy rekordı. Keçken sutka devamında 371 hasta qayd olundı. Ne içün hastalar sayısı arta ve koykalar fondu meselesi nasıl olğanı aqqında Daud Çahalov tarif ete. Aqmescitniñ klinik hastahanesinde aman-aman episi kovid koykalarda adamlar yata. Koronavirus hastalarını bu yerde keçken seneniñ sentâbr ayından berli tedaviyleyler. Fevralden aprelgece hastalarnıñ sayısı eksile edi. Amma mayıs ayından kovid hastalarnıñ sayısı kene artıp başladı. Bir qaç afta devamında hastahanede aman-aman boş yer qalmadı. Hastalarnı qabul etemiz, bölügimizge yatqızamız. Bu birinci ya da ekinci sanlı infektsiya. Bugün sabadan da hastalar olmadı. Bir kimseni hastahanege yatqızmazdıq. Bir künde qızıl zonağa 20gece kovid hastası yollanıla. Bugünki künde bizde infektsion profilde 200 koyka açıq. Şimdi bizde olar 95% tolu. Hastalarnıñ alı çeşit. Bu esasen orta qarar ağır ve ağır hastalar. Tibbiyciler sıq alda yaş kovid hastalarınıñ ağır şekillerini qayd eteler. Olarnıñ çoqusı ekimlerniñ daimiy yardımında ve kislorod berilüvinde muhtaclar. Köçüci kompyuter tomograf olmasa, hastahanede bir şey yapılmaz edi. Pandemiyağa qarşı turmaq içün kollektiv immunitet kerek. Aşı yaptırmağa istegenlerniñ sayısı arta. Tek soñki ay devamında hastahane 10,5 biñge yaqın vaktsina dozasını elde etti. Bizde esasen 50 hastağace keçe bile. Orta derecede statsionardan 25-30 hasta çıqa. Bundan ğayrı, evde hastalanğanlar da bar. Olarnıñ alı yengil derecede ve eger bir de bir tedqiqat keçirilmesi kerek olsa, olar bizim ailemizge yapıla. Adamnıñ sıcağı köterilse, o öksürse ya da nefesi tutulsa, tibbiyciler böyle allarda evge qalmağa ve ekimni davet etmege tevsiye eteler. Hastalar sayısı artqanı yañı, daa ziyade agressiv, yuqma ştammlar peyda olğanınen bağlı. Şimdi darqalğan ind ştamm Uhanda peyda olğanına köre 70 fayızğa ziyade yuqa. Şimdi aşı yaptırmaq pek müim, özümni ve yaqınlarımıznı qorçalamaq kerekmiz. Endi 350-den ziyade Qırım sakini kovitten qorçalağan aşını yaptırdılar. Tibbiycilerniñ fikirince, kollektiv immunitet şekillenmesi içün aşılamadan 900 biñ qırımlı keçmek kerek. Adamlar şahsiy qorçalanuv vastalarına ep azca emiyet ayıralar ve bu sebepten virus tezce darqala. Şimdi endi bir kimse evden maskasız çıqmamaq kerek. Bundan ğayrı havfsız mesafe aqqında unutmañız ve aşı yaptıruvnı sozıp oturmañız. Özüñizge ve yaqınlarıñızğa muqayt oluñız. Davut Çakalov ve Arsen Fukala Millet içün. Aqmescitniñ cemaat naqliyatında maskalar rejimi riayet etilüvini teşkerdiler. Maqsat para cezası degil de yolcularnıñ añlılığını yükseltmektir. Mesüliyetli adamlar çoq, amma virus endi olar içün qorqunçlı degil dep eñ sade qorçalanuv çareleri aqqında unutqanlar da bar. Qaç bozucı tutulğanı aqqında Güzel Mambetova bile. Ürmetli yolcular, maskalarıñıznı taqıñız. Aydavcı toqtağan sayın cemaat naqliyatında profilaktik çareler aqqında hatırlata. Olar riayet etilüvini bugün Qırım paytahtında mobil gruppalardan biri teşkere. Avtobuslarnıñ kirişinde tabloçıqlar maskasız qatnamaq yasaq. Amma kimer adamlar içün bu tek dekor şeydir. Men ilân etem, amma meni diñlegenler az. Çareler baqılması pek müim. Men özüm qışta hastalandım. Bu pek ağır. Amma yolcularnıñ ekseriyeti mesüliyetli adamlardır. Olar bu em ayrı adamnıñ, em de başqalarnıñ sağlığı olğanını añlaylar. Adamlar çoq olğan yerlerde mesafe qaldırmaq şart. Maskalar taqmaq daa ziyade. Çoqtan aşılamadan keçtim. Bu umumiy immunitetni şekillendire. Eger bir kimse maskasız kirse bile, teşkericilerni körgenlerinen böylelerniñ yüzlerinde maska peyda ola. Maskalar taqmaq kerekligi aqqında emir bar. Teşkericiler qayd eteler ki, maskalar taqmaqtan hoşnut olmağanlarnıñ sayısı bayağı eksildi. Elbet, talaplarnı istemey riayet etkenler de bar. Olar laf qaytaralar, maska satın alğan ve kontrolden keçken soñ, onı çantasına saqlaylar. Böyle bozucılarğa tek qomşu yerde oturğan añlı yolcular tesir ete bileler. Men oña aytam, maña ne içün 80 yaş? Men maskada, siz yaş olıp maska taqmaysız, deyim. Maska rejimi cumhuriyetimizde keçken sene mayıs ayından berli üküm süre. Cemaat naqliyatından ğayrı duraqlarda, parkovkalarda, liftlerde ve çoq adam toplanğan yerlerde maskalar taqılmaq zarur. Bozucılarnıñ sayısı yeterli. Esas maqsat adamlarnı cezalamaq degil de, profilaktik iş keçirmektir. Eger adam bozuvlarğa doğru baqmasa, hadimler protokol tizeler. Böyle madde bar. Para cezası mahkeme qararına köre bir biñden 30 biñgece ola bile. Aqmescitte maskalar rejimi riayet etilüvini er kün 20 mobil gruppa teşkere. Olar tek naqliyatta degil. Qavehane ve restoranlarda da vaziyetni kontrol eteler. Güzel Mambetova, Artur Çalıy, Millet içün. Plâjlarnıñ muqaytlıqnen qullanuvı, olarğa qoruv zona statusı berilüvi ve qanunsız qurucılıqta qorçalanuv. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik pedagogika universitetinde böyle aktual ekologik suallerni muzakere ettiler. Konferentsiyada Saq rayonı ve Kefeden kelgen faalciler, alimler, profil nazirlikler ve nezaret organlarınıñ vekilleri bulundılar. İştirakçiler yalı boylarındaki territoriyalar boyunca tekliflerni tevsiye ettiler. Biz bu tögerek masanıñ neticeleri olaraq ayrıca qorulğan territoriyalarnıñ shemasını işlep çıqarmaq ve tasdıqlamaq aqqında añlaştıq. Bu territorial planlaştıruv shemasında aks olunğan şey ve böyleliknen general planlarda ekologik qıymet kesüvden ya da ekspertizadan soñ biz bu zonalarnı doğru añlap olurmız degen niyetimiz bar. Bu ekologik koridorlar kibi añlamlar. Olar bizge yarımadanıñ ekosistemasını, onıñ unikal plâjlarını saqlap qalmağa imkân berer. Çirki bulutları eksile. Qırımnıñ bir qaç rayonında aşeratlar. istilâsına qarşı küreş devam ete. Dezinsektsiya atta gece keçirile. Sabina Diniyeva bunı şahsen kördi. Bizim televizion gruppamız dezinfektorlarnen beraber Seyitler rayonınca çirkiylerge nevbetteki avcılıqqa çıqtılar. Pencereler pervazlarından toz kibi ölü aşeratlarnıñ qalın qatını seleler. Qırımda yağğan yağmurlardan soñ çirkiyler talağına şikâyetler çoqlaştı. Ekspertler tasdıqlaylar, tamam küçlü yağanaqlar aşeratlarnıñ sayısı artmasınıñ sebebi oldı. Qolçaqlar ve şlem maska ile 20 litr mahsus ilâc paraliç alına oğrata. Soñ ise aşerat öle. İşke professional qoşula. Tibbiy dezinfektor Lenur İbragimov qan içken çirkilerge qarşı iş tuta. Zenaatdaşlarınen beraber gece-kündüz territoriyanı temizley. Bek sıcaq, elbet. Çoq kün masraf etesiñ, dezinfektsiya keçiremiz. Maña çirkiler yaqın kelmey. Menden ilâc qoqusı kele, olar qorqalar. Territoriyalarnı saba erte ilâclaylar. Tışarıda salqın, em de adamlar az olmaq kerek. Dezinsektsiya parklarda, skverlerde, havuzlar etrafında ve yollar boyu, aşeratlar olğan er yerde keçirile. Yerli sakinlerni ilâclanuv aqqında evelden haberdar eteler. Biz organik maddelerni qullanamız, o küneşten bozulmamaq kerek. Yaz vaqtında tek organikanı qullanmaq mümkün, çünki piretroidler dağılmay. Çirkiler istilâsına qarşı küreş Aqmescit, Yediquyu ve Seyitler rayonında alıp barıla. Dezinfektorlar qayd eteler ki, sıqa alda ava olarnıñ işine deñişmeler kirsete. Çirkiler bir regiondan diger regionğa elnen uçıp kele bileler. Olarnı yel ketire. İlâclanuv er vaqıt yardım ete, çünki bu organik maddeler. Dezinsektsiyanıñ neticesi birden körüne. Bu Seyitler qasabasına kiriş yerdir. Bir qaç kün evelsi bu yerde nefes almaqnıñ çaresi yoq edi. Damartını ilâcladılar, çirkiler coyuldı. Belli bir vaqıtqa. Olarnı kene yel ketirmesi mümkün. Yağmurlar yağsa, daa ziyade. İlâc belli bir vaqıtqa yeter, ösümliklerge fayda berer ve qorçalar. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ avalesi boyunca vaziyetni vitse-premyer, cumhuriyetniñ köy hocalığı naziri Andrey Rümşin nezaret ete. Çirkilerge qarşı körüşüvde seksenden ziyade çeşit aşeratlarnıñ yoq etken ekologik ceetten temiz ilâc qullanıla. Onıñ sertifikatı ve Rospotrebnadzor idaresiniñ akkreditatsiyası bar. İlâc adamlarğa ve ayvanlarğa zarar ketirmey. Sabina Diniyeva, Akim Bekirov, Millet içün, Seyitler rayonı. Muvafaqiyetli işke beş adım, Qırım ve Kuban işbirlikniñ yañı seviyesine çıqtılar. Regionlar emek semereligi serlevalı milliy leyhada beraber iştirak etmek aqqında añlaşma imzaladılar. Bilgi ve tecribe ile paylaşmaqtan ğayrı, müessiselerde endi beş S sisteması kirsetile. O, iş ceryanını sistem şekilde tizmege yardım ete, programmada Qırımdan 25 teşkilât iştirak ete. Bu aqta levhamıznı seyir etiñiz. Er şey yahşı etip çekilmek kerek, pekitilüv, kabeller, er şey. Aleksandr Martsinkeviç beşinci razrâdlı çelingir, Krımtrolleybus müessisesinde endi 20 yıldan berli çalışa. Bu vaqıt devamında boynuzlı naqliyatnı temelden ögrendi. Qırım ve Kuban arasında añlaşma imzalağan soñ, emek semerligi serlevalı milliy leyha yañı tehnik imkânlarnı açtı. Endi yerli tsehlerde çalışqan yüzden ziyade mütehassıs beş S sistemasını qullanalar. Ну, благодаря новой системе 5S. Bu sistema yardımınen işimiz bayağı yengilce oldı. İş semereligi tezleştirildi. Aletler artından bir yerge çapqalamaq kerek degil. Er şey qutuda. Raat-raat alasıñ, qullanasıñ. Evelleri ise ustağa muracaat etmek kerek edi. Er şeyni o yapa edi. Beş S, bu, muvafaqiyetli ve tutumlı istisal boyunca japon felsefesi. O, beş adımdan ibaret, şeylerni kerekli, kerek olmağanlarğa bölmek, muqaytlıq, iş yeriniñ temizligi, standartizatsiya, normalar ve qaideler riayet etilüvi, em de eñ esası, intizam. Bundan ğayrı, kölük kedik tolu şekilde yañartıldı. Qırımlar ve krasnodarlılar endi beraberlikte seminar ve lektsiyalar keçire bileler, tecribe ve ğayelernen paylaşmaq imkânları açıldı. Sistema tezce çalışıp başlaması içün müessiselerde sertifikatları olğan idmancılar çalışa. Olar hadimlerge bu sistemanı ögrenmege yardım eteler. Endi 500-den ziyade hadim ögretildi. Problem şunda ki, trolleybuslar yolğa çıquv grafigi doğru tizilmegeni sebebinden vaqıt coyula. Yani kündüz naqliyat azca kire, gece maalinde ise çoqça. Yañı iş planı sayesinde trolleybuslar yolğa çıquv vaqtı 50 fayızğa qısqartıldı. Eger evelleri bir sutkada on eki, on beş maşna çalışsa, şimdi bu otuzğace trolleybus. Kurort mevsimde ise reysler sayısını arttırmaq kerek. Na danıy moment sovmestno so spetsialistami federalnogo. Şimdiki vaqıtta Federal ve regional kompetentsiyalar merkeziniñ mütehassıslarınen beraber dört müessise faal fazada buluna. Yılnıñ soñunace biz ceryanlar fabrikasını qurmağa planlaştıramız. Bu meydan istisal ceryanlarını ve ofis işini imitatsiya etmekni nazarda tuta. Onıñ yardımınen milliy leyhanıñ iştirakçileri emek semereligi elleştirilüvinde öz alışqanlarını yükselte bileler. Qırımda programma amelge keçirilüvine federal bücetten 15 million ve regional bücetten 10 million ruble ayırıldı. Bu işte bütün cumhuriyetten 25 müessise iştirak ete. Emek semerligi serlevalı milliy leyha Rusiye Federatsiyası Prezidentiniñ emirine köre işlep çıqarıldı. Lilâ İslâmova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Brayl şrifti, panduslar, kötergiçler. Aqmescit cemaat şurasınıñ iş gruppası öz işini devam ete. Olar sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğan adamlar içün kelişken yerlerni teşkereler. Keçken afta komissiya ticariy-eglence komplekste monitoring keçirdi. Bu sefer cemaatçılar Qırım paytahtınıñ poçta bölüklerinden birini ziyaret ettiler. Poçta bölüginde adam er vaqıt çoq. Kirişte pandus, binağa arbaçıqta kirmek içün. Bu ise Brayl şrifti. Onıñ yardımınen közleri zayıf körgen adamlar er şeyni añlay bile. Taktil ve ses oriyentirleri 12 yaşlı Danila Stupin içün bir de bir yerge yetip barmağa imkân bere. Yardım olmasa, böyle iş aqiqiy sınavğa çevirile. Men er kün ağırlıqlarğa rastkelem. Misal içün, çuqurlar olğan yolda ketken vaqıt. Menim tayaçığım olsa bile, sürünip yıqılmağa ve bir yerimi urmağa pek qorqam. Oğlançıq poçtağa yol ala, oña mektüp yollamaq kerek. Eger bir şey kerek olsa, zalda çalışqan idareci yardımcı olmağa azır. Keliñiz, terminalğa keçeyik. Qıymetli mektüpni resmiyleştirmek içün talon almaq kerekmiz. Eliñizni mümkünmi? Mına bu yerge keleyik ve men sizge talon alarım. Bu poçta bölüginde Danila Stupin qıyınlıqlarğa rast kelmedi, demek olur. Amma episi bir kiçik mesele peyda oldı. Men ketken vaqıt mnemoshemalarnı qıdırıp başladım, amma olar yoq edi, onıñ içün men biraz coyuldım demek olur. Direk üstünde tabloçıq olğanını körip, oqup başladım, amma bunı yapıp olamadım, çünki direk sol taraftan ve bu al yazılarnıñ başını oqumağa imkân bermedi. Aqmescit Cemaat Şurasınıñ birinci nevbette turğan vazifelerinden biri sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğan adamlar içün kelişken yerlerni teşkermek ve akimiyetniñ diqqatını infrastrukturanı deñiştirmek kerek olğan obyektlerge celp etmektir. Plan boyunca kirişten soñki areketkece er yerni teşkermek, sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğan adamlarğa kelgen poçtanı elde etmek, mektüp yollamaq. Bizim komandamızda böyle adamlar bar. Biz insanlarğa bu ne qadar oñaytlı olğanını añlamaq kerekmiz. Bir afta evelsi iş gruppası Qırım paytahtındaki ticariy merkezlerden birini böyle taraftan teşkerdi. Neticede müessise komissiyanıñ tevsiyelerini mıtlaqa elde ete. Çıqış reydler devam ete. Güzel Mambetova, Daud Çahalov ve Dmitriy Nizovoy. Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.